Pano ndi pa Nyasa Voice Box, pamene timakhala ndithu ndi Amalawi osiyanasiyana amene amakhala ndi maganizo osiyanasiyana pa nkhani zokhudza ndale, kuyendetsa bwino kwa dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno ku Malawi. Ndiye nkhani yayikulu kwambiri sabata ino ikuoneka kuti ndi nkhani ya olemekezeka a Werani Chilenga amene abweretsa bill ku Parliament imene akufuna kusintha malamulo a dziko lino kuti onse oyimira mpando wa mtsogoleri wa dziko lino asamakhale ndi zaka zoposera 80. Ndipo anthu ambiri akulankhula nkhani imeneyi. Ndiye pano tili ndi a Countryman and the Uncle. Mwakawirikawiri a Countryman and the Uncle ndithu samabisa, iwowa ndithu amasapota chipani cha Democratic Progressive Party komanso mtsogoleri wa chipanichi, olemekezeka a Professor Peter Mutharika. Nde iwo akufuna kuwauza ndithu a Werani Chilenga kuti zimenezi za age limit bill sizitheka, chifukwa anzawo mbuyomu adayeserapo maupandu osiyanasiyana. Nthawi inake tikukumbukira mu chaka cha 2014 kuti a Peter Mutharika akuyimira koyamba mpando wa president, kudatuluka nkhani kuti iwowa anali ndi chiphaso chokhalira mdziko lija la United States chimene chimatchedwa kuti green card. Ndipo nkhani imene inavuta, a Mutharika adakapezeka kuti green card adakabweza ku embassy ya United States of America ku Lilongwe. Ndiakuti nkhati anthu adalephera kuwasiyitsa Mutharika kuti asayime chifukwa cha green card, age limit bill ulendo uno sizithekaso, chifukwa kuti a Werani Chilenga ayesera njira zosiyanasiyana kuti agwetse APM, koma zimenezi sizikutheka. Ndite ndikhale limodzi kuti timve kuti a Countryman ndi Uncle akuti bwanji pa nkhani imene ya age limit bill, audio yawo yalero pano pa Nyasa Voice Box. Mwaswera bwanji Amalawi nonse kwina kulikonse kumene muli? Pa tsiku la lerotu ndithu ine Countryman, komanso sindili ndekha ya, I'm with the Uncle. Ndiye pajatu ife sitimangobwera ya, timabwera ndi ma topics amene amakhala ali more value kwa ifeyo Amalawi. And panopa ine Countryman ndikufunatu ndikuwuzeni Amalawi kunena kuti mwina kapena ma social media mwina inuyo munamva ndithu kunena kuti khakhakha wina wache, mwana wa imbwa, mwachidule mwina ndingoti akuti amene wawa ndi a Werani Chilenga, abwampini, akhakhakha a Werani Chilenga amene watu akuti abwera ndi chikalata chawo chomwe chija cha age limit chija poopa APM. Ndiye ndisanayambe kuwafunsa papa Uncle, ndikunena zoti a Werani Chilenga, zimene inuyo chikalata chanu mwabweresachi, zimenezi sizimatheka, chifukwa anzanu anapanga za green card, anzanunso anapanga zokuba chipani, zonse zinalephereka. And inuyo a Werani Chilenga munali pasogolo kumpopa Nankhumwa, munanthawa kupita ku MCP. Uncle, kodi zimenezi zotheka izi, bwampiniyu ati Werani Chilenga? Ah, Countryman. Lero lomwe mwangoyambiratu topic, I think mwalusa kwambiri. Chifukwa nthawi zina Ndinokwiya. Chifukwa nthawi zina mmapereka kaye moni kuti pasasife kuti Kodi pereke moni. simunapereke? Lero simunapereke moni. Ayi, ayi. Mwangoyamba kungoyankhula zokuti za Chilenga kaya za chani. Kenako tikamba zokuti izizi sizimatani? Sizimatheka. Sizimatheka. And sizizatheka. Ndi a Countryman, zimene mukuyankhulazo, mwina ndingoyikirapo mang'ombe. Zimene mukuyankhulazo, a Countryman, ndizoona. Chifukwa Werani Chilengawa pena pake mutu wawo sukugwira. Sukugwiratu. Tikana kuti mutu wawo sukugwira, a Countryman, mundimvese. Oh. Chifukwa achiwerani Chilengawa ndi amene anapanga endorse Nankhumwa kumpoto. Kodi ndi amene anapanga endorse Nankhumwa uja? Eya. Kumpoto? Kumpoto, eya. Which means they are the people amene amapanga save master wawo amene ali Chakwera kuti abe chipani kuzera kwa Nankhumwa. Oho. Eya, mukuona, ndiye chodabwitsa ndichokuti iwo amampopa Nankhumwa. Eya, project ya Nankhumwa inakanika. Inakanika. Inakanika pakuti wajakali Nankhumwa imweyo mapereka Nankhumwa janamuthawa. Anamuthawadi. Eya, onse tipita kuti ku MCP. Ku MCP. Komanso ndiye chimene chikuti dabwitsa mukudziwa, iwo amapita ku MCP, apita ku MCP kakuti because Chakwera ali ndi mphamvu kwambiri. Mwamva? Chifukwa munthu sumapita ku losing side. Oh. Munthu ukapanga deflect, siupita ku losing side. Chimene maziwa ineyo. Zoona. Ukapanga deflect umapita ku winning chani? Side. Winning side. Ndiyene kudaba kuti achilengawa anali ndi aNankhumwa, makuti angoyambisa chipani chawo ndi aNankhumwa, aziyenda nacho, atachotsedwa onsewa kuti ku DPP kuchako. Mapeto ake iwo achilengawa zimene agalagaza kolowa ku MCP, koma ali ku MCP ko, koma kumopa ndi APM. Kodi MCP wakuopa APM, sakuopa Malawi? Ayitu. Sakuopa Malawi. Ayi. Akuopa Eh, APM. ndimene kuti Tsopano MCP wa ndiye ndi abwampini. Etu, mitu yati yosagwira. Ndi opanda nzeru. Etu. Chifukwa iwowa akuopa APM. Etu. Koma Malawi sakuwaopa. Sakuwaopa. Ndiye pamene pali logic. Ayi. Chifukwa iwo akanakhala ena, Eh. akanaopa Malawi. Anakaopa Malawi. Eh, osaopa MCP. Osaopa Komanso iwowa. APM, Eh, yeah. ayi. Ndimene ndaneneramu. Eh. Kuti kodi iwowa adapakiti kuti the winning side. Iwo pamene ku MCP akuti ku MCP ndiye winning chani? Side. Side. Ndiye ngati kuli ku winning side, muwapanso candidate wina wake chifukwa chani? Muopanso bwanji munthu amene mukunena kuti ndi ogonja, okalamba, wokutha? Ndi akumuopa bwanji? Ndiye kuti ameneyo ndi wamasewera akumuopayo. Ayi, akanthulemani. Anthu awa afuna kungotchukitsa APM. Oh, kodi anthu akufuna mtchukise APM? APM amawinira zoterezi. Oh, kodi amadusira ko? Etu, olotaiso Joyce Banda APM anawinira ziti. Oh, anawiniranso zomwe akuti green card. Etu, chifukwa ujanena werani chirengawo akuti mudziwe. Eh. Analili ku PP. Kodi anali ku PP? Etu, kuti awawa Eh. ndi ana Joyce Banda, ndi ana njoka. Oh, Etu. kodi amene amativutisaja ndi ochoka ku PP? Etu, achina Sonda uyu kutokona kumoja nangofera za eni. Chifukwa Oh, anafera za Eh, chifukwa kanaona kuti ineyo nakumoja ndi mwana wa DPP. Eh. Koma iye amanamizidwa ndi zisiru. ndi ma intruder. Eh, zisiru. Zongolowa muzipande zokuti mwakuti. Lero zimene chifukwa green card ichatsogula kineno lomwe lachina ucheni achirengawo. Oh, Eh, amene akamudza Joyce Eh, Banda yeah. alulimbikire green card. Eh, sasa kuti APM amawinira zimenezo. Oh, amachukira mo. Eh, yetu. Ndiye chimwe mukaziwenera countryman. Eh. Ndichakuti awawa MCP wa ndi amantha kwambiri. Oh, ndi kodi ndi amantha? Eh, Ndi akhwangwala. Eh, yetu. Oh. Iwo sasa zokuti Eh. iwo wasatira kuopa APM. Akweni aope ndani? Amalawi. Oh, maopa Malawi akuopa APM. Yetu, chifukwa Malawi ndi okwiya kwambiri. Ndiye nchifukwa chake ali tambala okuda. Yetu. Iwo kuti pano kuti Malawi akuopa APM. Ndiye pali zeru. Ndiye pamene akulaso bodi ene kuti kuti APM tolatira saime. Eh. Koma tisasapoterabe MCP. Izo ndiye zoona atu. Ine chomokaziwe chimene chocho. Ole APM atati saime. Sikuti Nankhumwe angakhale president. Ayiso. Sikuti awerani Chilenga angakhale Ayi, president. chino chakanchongereso Chakwera kuti iye Chakwera ndiye kuti basi mwakuti ayi. Ayi, Chakwera anatha. Etu. Aliyense akudziwa Amene anatha. ndi anthu olephera. Olephera anatha. Right. Eh. Iye achirengawa, I think munthu wonse ukugwira. Sukuyenda eh. Etu. Mtumbuko kodi ameneyi ngakhale ndinakwatira kumpoto ndikonderabe kuti iyeyi ndi mtumbuko wopanda zeru. Ah, akatira patirire pamene chimetika kulere kudziwa. Atumbuka ndi azeru. Etu, Tsopano uyu bwanji? Ayi. Eh, timuyike mbali. Ayi. Eh. Awawa anthu ndi anthu ajawo akatira pano mukamaona Eh. alikati gesha. Oh, gesha. Eh, somo wa gesha. Eh. Amakhala wamkulu. Eh. Koma samachedwa kutha. Kodi gesha uja samachedwa kutha? Ayi, kuti wawatu ndi kutha uku kwa Oh, kutha uku kusirizika. Eh, anali ku PP. Eh. Anali ku PP anali ku DPP. Eh. Bona. Eh. Pano akudapita ku Congress. Eh. Komanso ali ku Congress mapeto ake a Congress wako ayuza. Chifukwa Congress ali amene amayuza ajo kumamuzana mkumwa. Eh. Akuti athenzi chipani cha Ali DPP. ulande chipani. Eh, yetu. Ndiye zinakanika. Eh. Eh, ndi awawa akuti kuti iwowa ndi amene afuna kunyamula kuti mtanda. Oh, afuna anyamule mtanda. Eh, yetu. Njira ya mtanda Eh, ija. yetu. Anyamula okha. Eh, anyamula ndi iwowa. Oh. Sakuziwa. Akwambira ndi amalawi ochuluka kwambiri, adadana ndi amalawi ochuluka kwambiri. Eh. Sakuziwa. Eh, kuti amachilenga sakutali, sakuziwa. Eh, afera za eni. Eh, yetu. Achilenga kuti awawa sakutali. Sakuziwa. Sakuziwa. Eh, achilenga awawa zimene akupanga sakutali. Sakuziwa. Sakuziwa. Ndiye chifukwa choti zimene akupangazo sakuziwa kuti sakutani. Sakuziwa. Sakuziwa. Chifukwa chake afuna kuyuzidwa wewe ndi MCP. Kodi iwowa sangaone zimene zinamchitikira Chilima zija, kuti Chilima anathandiza MCP kumapeto kwake atawoloka mtsinje Chilima sanammange? Ndiye pano awawa akuyembekezera kuti akawoloka mtsinje akadya isanana kumeneko. Ah, akandilemani zimene ndikukuwuzani kuti dziko lili limene lafika apa. Eh. Ah, silomuopa munthu. Eti. Ayi. Silomuopa munthu. Silomuopa munthu. Ayi. Kuti akwezisa kumbe kuti pipo chazinchukisa. Eh. Etu. Komanso gani iyi simatheka. Simatheka. Simatheka kuti izi zosatheka. Nzosatheka izi. Etu. Izi zikuti kwezi sizimatani. Sizimatheka. Sizimatheka. Eh. Kuti kwezi zachilenga kuti tangu amenya. Oh, zosatira zake. Akuluakulu kati akufuna kuti kumamenya. Eh, akuluakulu ena afunika nokumangu amenya. Etu. Tsopano ndi chifukwa chani ku polisi munthu akapita amamulikita khofi, samafuna kuti abwere mu ma senses yake. Etu. Uyutu uyu Zimene akupangazi, ndikuona kuti akuchoka munjanji. Chifano omwe achilengawo si nyamatatu. Kodi ndi nkhalamba? Ndimaona ngati walemba form 4. Ayi. Ndi achisiru sokani. Ah, kodi ndi chilengayo ukatengezo kuti wakuti Ndi chisiru. Akatira pamene tukamapo kuti akoneka kati anzeru, kumpoto kumachokera anthu anzeru. Kumpoto kumachoka anthu And if anzeru. we respect people from the north. Si ife tinakhala kuti mwakuti sitinakakakwatira kumeneku iyayi. Kunokotomakotoa mafuna majinsi ananu ndiye akazi anu, chifukwa chokuti Azikhala namba 1 nkalasi. Chifukwa ati amakhala namba 1. Etu anko. Chizaba yawo. Anko, nkhani ina ndi anthuwa mukungoganiza chabe. Tikuona kuti Werani Chilengayu sikuti ali yekha. Ayi. Kumbuyo kwakeko kuliso zisilu zina zake zili kuti Gonko. anyani ali kumbuyo kwakeko. Nde awawa, ife tikuziwa kuti pamene takhala pano, akufunanso ayuze anthu ena, ma MP a DPP, kuti kumeneko ikagwire. Komano anko, ndifuna ndikuuzeni inu komanso ndiauze ma MP onse a DPP kunena kuti nthawi yakwana yonena kuti ife titeteze bambo athu. Anthu oyambirira kuti ateteze bambo athu ndinuyo ma MP. Ma MP inuyo, mukadya ndalama za boma sikulo nkukwana, nkupezeka zoti inuyo mwajomba, mziwanso ndi kuti ku constituency kwanu inuyo mwata Mwajomba. Komanso inuyo ma MP a DPP, ziwani kuti inuyo simungathawe kubakira bambo anu nkuzayembekezera kuti anthu constituency kwanu azakusankhani inuyo. Kodi anko, awawa alephere kupanga defend APM, ifeyo ndiye tizikavotera akhakhakhawa ku constituency kwathu? Akandilemani. Pali amene pano painasokonekera. Kodi inasokonekera? Etu. Bwanjiso? Aleza pano tangozuka. Oh, kangozuka uko basi. Akamwa kuche kuche. Angoganiza kuti pano pamwakuti chifukwa nkhani yokhoza zachamba ichi. Mwamveti? Nkhani zake ndizizi. Oh, nzomwezi. Inabweranso pa private members bill. Kuti sakuwafunsa ina akadziko kuti atati amfunse Mmalawi leroli. Mwamveti? Atati amfunse Mmalawi leroli zokhoza za age limit zimene akukambazo, Malawi ayankhula zokuti chani? Komanso anyamata ali kuti sapita kuyendesa boma lero? Anyamata uli ndi amene akuyenda amagazi othamangawo, amene amapanga ma push up pa msonkhano kumanena kuti iwo ndi amphamvuwo, si ndi amene akuyendesa zikoli? Komanso rani ayankhula kuti ine ndikazalamo ndikazandikanika ndisapanga resign. Ndiye osapanga resign bwanji, Achakwera? Osapanga resign bwanji? Ine makazati achilenga kuti alemba tukatemere kuti ah bwana amuna yankhulapo kuti muzapanga resign. Ya, ziti zikasafika potani? Poipa. Ipa nkhani tu ndi imene aleneyo kupanga push. Inuyo Awerani Chilenga, Etu. Mutu ngati njoka pamene mulipo, ndikunena kuti inuyo mmayenera kunena atu, kuwauza Achakwera, kunena kuti akulu, nthawi yotula pasija yatani? Yakwana. Chifukwa mavuto m'Malawi muno ndi afika poti mpwana. Etu. Ndiye inu mukusiya zimenezo, mmalo muwaopa Malawi mukuwaopa a APM. Etu. Kodi Awerani Chilengawo, ambuyawo, agogo awo anamwalirani zaka 17. Ah, komanso kutirema chimene mukadziwe, ngati lero kuli kumalo kumene anthu amakhala ndi zaka zochuluka kwambiri ndi kumpoto. Oh, kumpoto, eh? Etu, andiye amachokera kuti iye chira Amachokeranso kumpoto ko? Etu, sikuchitipa, kuchitipa kumene kuti kumene kuli anthu kuti amafika zaka Samakalamba mwachangu, khasu lawo ndi lalitali anko, samawera masana awu. Anthu amafika 100 chakuti iye reason chakuti mutu mokazo kuti mutu mugwirabe ntchito. Nanga sama ngati iwo anthu akumpotowa ali ophunzira bwinobwino, sanapite kukataya azigogo awo bwanji? Popeza azigogo awo anapanga expire, sanapite kukataya bwanji? Akatema ndikuti awawa ndongoyuzidwa. Werani Chilengawa ndi project yomwe ija mwakapeja kuti ayiwo amamphunzitsa Namkumwa. Pano Namkumwa anamuthawa. Mama kuti Namkumwa imene ali limodzi mona apange chipani chawo. Chawo. Kuti ife timanena zija ndi zimene Ndizizi. zifuna tipange demonstration. Chipani chomvera malamulo, chomvera anthu ake. Andi chimene chichi tifuna tichikonze kuti a DPP atengere phunziro. Maonatu. Convention yakhoza kungoyitanisa lero ndi lero. Maonatu. Nde iwowa chimene anathawira, kumuthawa anzawo bwampini uja kupita ku MCP, tine kuti anthu amene wa ndi anthu oona. Ayi, awone ma MP chakuti azimenyedwa atu. Oh, Ma MP chakuti azimenyedwa agent. Ndi achisiru tu amenewo. Atati eyi apite kuchitipa akafunsa anthu akuchitipa. Amuzi kuti sindikuziziwa. Etu, kuti ayi niyo zono zikuti mavuto ali mdziko munomuwa mukamalimane ndi Komanso lamulo limene lili maiko ati ndi ati? Ayi, so akantire La age limit. Akantiremani. Panopa ndikuti pita ku America. President akulamula ku America zaka zake ndizochuluka kwambiri. Biden zaka zake ndi zambiri kwambiri. Ndiye akuti chani awa? Ah, ndikuti asuwa zochita limene ukambazo kuti kuti iwo watu amapita ku winning side. Wamvera? Ndiye sizikuwakwana. Ndili kudapasa iwowa popita kwa Chakwera, mali Chakwera zawinanso mavoti 2025. Ndiye chimene akumopo APM ndi chani? Ngati inuyo mmapita ku MCP kuti MCP ukawina, ndiye chimene ndi mukumuopera APM nchani? Anenetu anthu watu. Ndiye nthawi yakwana kunena kuti ma MP a DPP, inuyo mwakhala mukukalanyakalanya nthawi yayitali, andi tikuziwa zoti zoti sakubwerera una Chilenga sakukalamba. Kayatu. Pamalizira tuko amayankhula iweyo kumayankhula. Kumaziona. Eh, ndimene ukamba olagogo awo kuti achilenga alipo. Zimene ukamba za Alipo. Andiza 100 chakuti. Bwanji sana aphe? Osapita ukataya bwanji? Ayi. Popeza iwo anapanga expire. Eh, alina agogo awo andiza kuti 100 chakuti achilenga awo agogo awo alina. Alipo. Eh, andiza 100 chakuti. Kunthena chena uyu. Amayendanso bwinobwino, mwamvera? Ali kunthena chena. Kusalima kuti akantremali ngati kuli district kuti mukapange survey niyo leroli, ngati kuli district imene ndi anthu okalamba ochuluka, ochuluka, osamwalira mwachangu, komanso amphamvu, amphamvu zawo, Chitipa kumene machikawirani Chilengayi. Ah, ndiye ndi the whole chitsiru. Malawi. Mwamvera? Ngati kuli anthu okalamba ochuluka amene ali ndi moyo, akugwira ntchito zawo, kuti kuchitipa. Oh. Anthu akuchitipa onse okalamba sanene ukamvotera voti kuwerani Chilenga. Oh, munthu oyipa kwambiri. Odana ndi anthu akuluakulu. Khakakha. Etu. Oh. Kumponyera voti. Uyu ni chisiru tu. Etu. Koma si iyeyo. Si iyeyo. Ayi. Kwa kumbuye kwache kwa imaena. Akatreva. Eh. Kuti mwana kuti sizimatheka. Sizimatheka. Ati sizizatheka. Sizizatheka so yayi. Koma Chilenga wangoro ngapo uchini. So anthu akufunsa pakuti kuti why? Chilenga why? Ah. Akweza ngati iwowa afuna unduna Chakwera zapasi. Koma unduna yake ndiye ubweraso liti? Ona za fiti tu ati azampaseyo kuti iwe Werani Chilenga uziona za fiti, nayenso ali fiti yomwe anko. Nkhani yayikulu ndi tikumalizisa pa ndionera kuti ma MP a DPP, nthawi yakwana imene tikuyenera ifeyo titeteze father wathu. Awawa ngati sateteza father wawo, asayembekezere kuti ku constituency kwawo anthu azakateteza iwowa. Iya, Yesu akantrema. Msachue za ma MP. Bwanjiso? Iyi kuti wapita ku parliament iko kuti kuvuta. Kumeneko. Anthu onse kuti kwa zaka zochuluka ifo ina aliyese panopa akabadwa. Ngale kama kuti akukula. Wina aliyese kuti kwa chikuti apapa zamunyasa. Zamunyasa kumene. Kuyambira paja wana kuona mafula ipitise biru. Koma tanozo kuti inu izi zopanda ntchito. Zopanda ntchito. Chifukwa makamba za anyamata. Kuti alipo anyamata kumachula kuti amanyamula iwo chothumba la chani. La fetereza. La fetereza atayika modeya. Koma dziko lili pano pasirina timpwane. Ndevu zawo pano sizoyera, achilimaja ndevu zawo zonse sizoyera. Nthawi imene amanyamula fetereza iyi zinali zoyera mbali imodzi, pano zayera zonse. Si agogo? Kodi achilimaja si agogo? Akantremani. Dziko lili lafikatu achakwera. Achakwera, achakwera aja si agogo? Ndikuti ayi osati msachole kuti agogo. Akantremani. Dziko lili kulemera. Likulemera? Bwanjiso? Ayi, akantremani. Kuti kwezimu kuyankhulazi. Ife siko simene lili antaje. Sali ndi zaka 6. Kwanyamulisa thumba la 50 kg. Oh, salikwanisa. Tuziye ndizizi. Oh, likufunika munthu wamkulu. Ayi, zofunika mabigi. Oh, zofunika mabigi. Ana zakanika. Ayi, si ana izi, si zana. Si zana izi. Ayi. Izizi kuna siku lafika lisizana. Achakwera chinene kuti imvi alibe samapaka zinthu mmutu. Ndikuti ndi ana, ndi ana dziko lafika apa. Latimpwana. Sizana. Sanganyamule thumba. Ayi, kuna wali kufuna akulu akuluwo. Kodi pano pachilima angalikwanise thumba afetereza muyika paphewa asanakalambe, ndevu zawo zonse zija zili white. Musachule zimenezo. Ndikuti zinthu zizifuna machani. Oh, mabigi. Tu. Sizana. Ma MP a DPP, nthawi yosekerera zisiru inapita. Inapita. Inuyo kakonzeni za constituency kwanu kuti musabwereze. Mukasatira zina zidzawerani Chilengazi, mugwera nazo kupompho. Wakudya. Komanso inuyo ma MP a DPP akupasani abomajo 5 million, muidya itha isanathe 2 weeks, pamene inu mufuna chaka chamawa muzabwereze. Ndezili ndi inu, musankhe. Asankhetu anthuwa, asaone ngati kuti akankhomerera APM iwo osanazikhomerere okhaso azikhomerera. Anthu azakhala nayo mikwiyo yambiri nkuti munakanika inuyo kuteteza tate wathu. Ndiye muli mitu bibibi constituency kuno kusapanga kampeni kuti ife tikakuvotereni inu. Ndipo anthu ma MP osewawo alipo MP amene siwokalamba? Ah, ino akandiremani pene kukuuzanizo kuti Siwokutha ntchito osewa? Akandiremani pene kukuuzanizo. Komanso anko, Eh. ndikuona ngati anthu apamanena kuti anthu asamafike zaka 80 kumayima, ndikuona ngati ma MP ambiri ali ndi Edzi, ali ndi Edzi tu, akuziwa zoti amwalira, sazafika zaka 80. Kodi anko, iweyo kuziwa zoti uzafika zaka 80, ungamayike lamulo lokhomerera munthu wa zaka 80? Ayiso akandiremani. Ali ndi Edzi tu anthu, akuziwa zoti amwalira. Ya, akandiremani. Eh. Olumukamaza kuti ali ndi zaka 80, Eh. kaya kuti ali ndi HIV, Eh. kaya ndi chani. Eh. Akandirema, that is private life. Oh. Pano mukaziwetire ndi Eh. chokuti pano anthu akamama ma ARV, Eh. mwamveta? Eh. Amafika mtu point ya LDL. Mwatero? Eh, timati L chani? DL. Eh, to LDL. Ndiye kuti chani? Achipatala kudziwa zimene. Oho. Ma ARV ajawo Eh. omaonekabe wamphamvu. Oho. Zitenda kuti Eh. ndizamapiki. Oh. Sizana. Chifukwa chinyamala kwatchulawo ayendapotu. Kodi? Achakula kwatchulawo imathamwetsa sanayende. Aya, amayenda. Koma sikuchitika dziko muno lija. Palibe. Forex sikuthera iwowo. Kodi akati president azikhala ndi mphamvu, kodi presidentiyo aziyenda wapasi kuchokera kuno mpaka na kuchitipa? Kayano akatiremani. Akati a president, tikufuna president akhale wamphamvu, ndekuti presidentiyo aziyenda wapasi kuchokera kuchitipa mpaka na kukafika ku Phalombe? Kodi akatiremani, mphamvu ndi nzeru zofanana? Ayi. Ine mphamvu ndi yake. Mphamvu ndi nzeru zofanana? Ayi. Eh, chifukwa kuti amakoza kukhala wamphamvu koma nzeru chani? Nzeru alibe. Amano alibe mphamvu. Abanatu mphamvu ali nazo. Eh, koma nzeru? Nzeru mayazi. Yetu. Ndiye ife tikufuna nzeru zoyendetsera chani? Dziko. Amalawi akufuna munthu wa nzeru zoyendetsera chani? Dziko, osati zaka. Ayi. Kodi Amalawi akufuna za zaka ngati? Ayi. Afuna wa nzeru. Yetu. Ah, anko, ndakuonani.